Róga, Ateneo de Lengua y Cultura Guarani. Chupe guarã upéicharamo ñande jepopete hatã porã ha ñahendúta iñe'ẽsyry. Maitei horyvéva kuaavetépe, ápe omoakãva Ateneo rembiapo José Domingo Campos-pe, tembikuaajára Remi Cabrera ha mbo'eharakuéra hendive omba'apóvape. Avei chemoirũva ko árape, mbo'ehára Sabina Núñez de Galeano, mbo'ehára Porfirio Orrego Invernizzi, mbo'ehára Selva Acosta, oĩ avei mbo'ehára Felicia Vázquez, ha'e omotenonde Ateneo rembiapo repatriación-pe, Kaguasu, mbo'ehára Petrona Alvarenga de González, ha'e katu omotenonde Ateneo rembiapo Alto Paranáme ha omba'apo mbarete Ciudad del Este-pe, aremíma. Ápe oiméva mbo'ehára pyahukuéra, mbo'ekuaahára, licenciado, licenciadas, ha temimbo'e pemohu'ã mbo'esyry kuaaypy. Peĩmaiteimi avei pende rogayguápe, pende sy, pende ru, oĩ omendáva pende apytépe, iména, hembirekóva, ha mitãmimi ñanemoirũva ko ára, opavavetépe ombojo'ápe maitei. Ha amomaiteise avei peteĩ jehecha ko'ápe ojupi katupyrýpe peteĩ kuñakarai, aporandu mba'éichapa héra ha he'íkuri che heraha Arminda, ha peteĩ mba'e tuichapa jepe oñemombe'úva chéve, ha'e omongakuaa mokõipa porundy mitã. Crió a 29 hijos ha péva peteĩ mba'e tuichapa jepe, ha peteĩvape ome'ẽ ha'e voi ko árape pe kuatia'atã. Upéicharamo ña Arminda-pe g̃uarã jaguerese peteĩ jepupete hatã porã ha avei mbo'eharakuéra, mbo'ekuaahára ha temimbo'e omohu'ã mbo'esyry kuaaypýpe avei jepupete hatã porã chupekuéra. Ahechakuaase avei umi ñane irũ oúva mombyryvégui. Ijetu'úkuri jehasa ha pe og̃uahẽ hikuái tembiaporãgua, omohu'ã mbo'esyry kuaaypy ha mbo'ehára mbo'esyry. Chupekuéra g̃uarã avei ajeguerese peteĩ jepupete ou imombyry ha ndopytái tape rehe, oja ko'ápe ha oñeme'ẽ avei chupekuérape jehechakuaa ko árape. Ha pe amombe'uséva peẽme ápe umi omohu'ã pe mbo'esyry kuaaypy hérava curso básico, Ha'ekuéra oĩ peteĩ aty tuichavévape. Ateneo omba'apo sa távape, cien distritos, cien regionales oguereko ko Ateneo ñane retã tuichakue javeve. Ore ko'ápe romohu'ã hína penendive peteĩ tembiapo rojapo va'ekue ko ára pukukuépe. Roñepyrũkuri voi porã ápe mbo'ehára Felicia ndive repatriación-pe, peichagua aty, oĩ avei mbo'ehára, oĩ temimbo'e omohu'ã mbo'esyry kuaaypy. Upéi rohasákuri táva Ka'aguasúpe, asaje roimékuri pastoreo Juan Manuel Frutos-pe, ha upégui rohasa angeteténte roimékuri J Bloque Tigatilla, Campo Nueve. Ko'ág̃a penendive ko'ápe, ko'ẽramo roho va'erã Yũ ha Vaquería-pe, ha upéi asajemiévo San Joaquín, asaje Coronel Oviedo-pe ha ka'aru Eusebio Ayala-pe rojevývo. Ha péva upéi og̃uahẽ ambue távape, roho va'erã upéi Concepción gotyo, Amambay, Canindeyú, Alto Paraná, ha pe mbo'ehára Petrona umíandi, ha upéi katu Itapúa, Misiones, Ñe'ẽpuku, ha amoitépe kuarahy reike gotyo, Chákope, oĩ avei Ateneo rembiapo presidente Aje ha Boquerón-pe. Ha ha'e haguéicha angete umi temimbo'e omohu'ã mbo'esyry kuaaypy curso básico ojapóva, ápe pehecha peẽ hetaha. Ág̃a iporã peikuaa heseguakuéra 2019-pe omohu'ã avei pe curso básico oĩha mbohapy su 3000 tapicha omohu'ãva pe mbo'esyry kuaaypy. Ha mbo'ehára pehecháva ko árape. Ehecha ko'ápe mba'éichapa heta ág̃a ha'ekuéra oĩ jey peteĩ aty guasúpe. Haimete 750 mbo'ehára 2019 omohu'ãva Ateneo-pe. 750. Ha pe ary jey oĩ umi ko'ág̃a omohu'ãva pe mbo'ekuaahára. Mbo'ekuaahára he'ise licenciado, licenciada. Ha umi arehegua Ateneo-gui osẽma poapy su, péva he'ise hína 8000 licenciado guarani ñe'ẽme. Umi curso básico omohu'ã Ateneo-pe haimete 100.000. Ha mbo'ehára katu oĩ 26.500. Péva jaipapapaitétaramo Ateneo oñepyrũ hague guive hembiapo. Ha ha'ehaguéicha peẽme ko 2019 omohu'ãva oĩ hikuái 750 ha oñondiepa 26.500 rasami. Ja ikatu hag̃uáichante peẽ pehechakuaa mba'éichapa tuicha ko tembiapo ha pe rojúramo romoñepyrũ mbo'ehára Fermín ndive ko tembiapo José Domingo Campos-pe oñepyrũ hague guive ko'ág̃a peve hetaiterei tapicha oñemboja oñemoarandu. Heta umi apytépe okakuaákuri ha oiko chuguikuéra mbo'ehao sãmbyhyhára, directores de escuela, directores de colegio, oĩ umi okakuaaveva'ekue ha oiko chuguikuéra ñangarekohára, ñe'ẽhéra supervisor, supervisora. Heta iterei hendápe ñande jajuhúta Ateneo-pe oñemoaranduva'ekue ha omba'apóva, ndaha'éi voi guarani mbo'e añóme, omba'apóva heta hendáicha, ombo'éva heta mba'e. Ko'ápe ko Ka'aguasu tuichakue javeve ha ápe José Domingo Campos-pe avei. Amombe'uchái peẽme ko 2019-pe Ministerio de Educación y Ciencia ogueromandu'aha hína irundy mba'e. Peteĩháme imandu'a peteĩ karai héra va'ekue omanóma, Juan Pío Prieto. Péango peteĩ ñande rapicha heñói va'ekue Pilar-pe. Itúva ha isy oñe'ẽ va'ekue guaraníme, ha Juan Pío Prieto heñói guive okakuaa ha oñe'ẽ guaraníme. Ha ohupyty chupe pe ñorairõ guasu, Argentina, Brasil ha Uruguay oúramo guare ñande ári Triple Alianza oñembohérava. Ha ha'e oñorairõ jepe Acosta Ñúme. Acosta Ñúme, umi mitã'i apytépe, mitã'i oñe'ẽva guaraníme, umi apytépe oĩkuri ha'e. Ohecha mba'éichapa ojejapi, mba'éicha ojejuka umi mitã'ikuérape. Ha'e ohecha jepe umi mba'e. Ha'e imboriahúramo jepe, ha'e okaraguamíramo jepe, ohókuri upe rire Paraguaýpe ha oñemoaranduve oiko chugui teko mo'ãhára, abogado. Ha péa rire okakuaave ha oikókuri chugui decano de la Facultad de Derecho, Facultad de Derecho motenondehára. Péa peteĩ ñande rapicha opytáva ñande techapyrãramo. Oĩháicha sapy'ánte heta ñande apytépe oñemopy'amirĩva térã oñemomichĩva, Juan Pío Prieto ohechaka ñandéve ikatuha jaha heseve tenondévope ha jajepytaso ha jahupytykuaa pe jaipotáva. Ha'e ojapo haguéicha, ko'ápe oĩ heta pende apytépe péicha avei ojapóva. Ñepyrũrãme ikatu va'ekue he'i, Chéko chemboriahu, chéko aiko mombyry, ha jepémo péicha peẽ pejepytaso avei ko'ápe, peñakãrapu'ã péina ko árape pehupyty umi mba'e guasuete oñeme'ẽva peẽme ko atýpe. Avei chemandu'ase peẽme ápe ahecha rehe heta kuña ha umi omohu'ãva imbo'esyry, umi apytépe oĩha hetaiterei kuña. Ha mokõiháme ko Ministerio de Educación y Ciencia imandu'a las heroínas de Piribebuy he'i castellano-pe. Ha má umía, umía umi kuña mbarete, umi kuña pyapy oñorairõ va'ekue Piribebuy-pe. Piribebuy-pe oiko va'ekue pe ñorairõ ijetu'uvéva, huguyve va'ekue, hetave tapicha ojejuka haguépe. Ndaje pe 12 de agosto de 1869 oñepyrũ pe ñorairõ ha López oho ha opyta ojoko hag̃ua umi brasileño-kuérape pe omoakãva Piribebuy táva, hérava Pedro Pablo Caballero, ñane retãygua. Avave guasu ndoikuaáiva chupe. Ha péva pe karai ha'e ipovýpe oguereko Piribebuy, 1600 ñane retãygua oĩ upépe, mitã, mitãrusu kakuaáva. Ha mba'e ojehu pe 12 de agosto ojaho'i chupekuéra brasileño-kuéra, omongora chupekuéra. 16.000 brasileño ou, 16.000, ha Piribebuýpe ñane retãygua oĩ 1600. 1600 ha ha'ekuéra ou 16.000. Sapy'aitérõ g̃uarã haimete ojokapa umi ñane retãyguápe. Ha upéiko peteĩ pytu'u rire, peteĩva umi mburuvicha oĩva'ekue Piribebuýpe, héra Solalinde, capitán Solalinde, ohecha péicha mombyry hovái umi brasileño apytépe peteĩ oĩva peteĩ kavaju ári. Pehechakuaa pe kavaju ári oĩvape. Péa pe kavaju ári oĩva brasileño-kuéra ruvicha. Ha mba'e ojehu? Pe karai guasu ñane retãygua, Capitán Solalinde, ohenói peteĩ mitã'i, papo ary quince áño oguerekóva. Péa pe mitã'i héra Gervasio León, avave naimandu'áiva hese. Ha Capitán Solalinde oñemoñe'ẽ Gervasio León-pe, pe mitã'ípe. Ha noñemoñe'ẽi chupe inglés-pe, noñe'ẽi chupe francés-pe, noñe'ẽi chupe portugués-pe, noñe'ẽi chupe castellano-pe, oñe'ẽ chupe guaraníme. Gervasio León oñe'ẽ va'ekue guaraníme, Solalinde oñe'ẽ va'ekue guaraníme. Ha he'i chupe, Rehechápa pe kavaju arigua? Ha ahecha, he'i, ejapi ñande pévape ha juka. Ha péicha ojapo pe mitã'i quince áño oguerekóva ojapi pe brasileño-pe ha ojuka chupe. Máva pe omano va'ekue? Pe omano va'ekue héra João Mena Barreto. Pe amoakã brasileño-kuérape upe ñorairõme. Ha máva jey ha'e nimbora'e pe umi Triple Alianza ruvichakuéra, ruvicha hérava Conde Deu, péva pe ijyvatevéva ijapytepekuéra, nimbora'e ojohayhu ñemi pe omanóvandi. Nimbora'e ojohayhu mokõivéva kuimba'e kuimba'éndi, ha ipochyeterei opytávo Conde Deu osẽ he'i iñorairõharakuérape, Tapeho, pejukapa chéve oĩva guive Pirivevýipe ha pehapy ñandéve pe táva. Ha péicha ou hikuái ojukapaite kuimba'ekuérape, ojukapaite umi oĩva'ekue tasyo hospital-pe, ajépa ohapy pe tasyo ha pépe ndajajepurivéi kuimba'e osẽ umi kuña. Umi kuña hembýva'ekue pépe, paraguaya, cien rupi oĩ hikuái, sa kuña, ha umíva osẽvo oñorairõ hikuái brasileño-kuérandi. Umi kuña ndorekói mokã, ha'ekuéra ko yvyra, ita, liméta jekakue ha ytaku reheve osẽ ombohovái brasileño-kuérape. Ha pe ñorairõ oiko oiko ojejapo aja, umi brasileño-kuéra oñepyrũ ojoka, ojuka ha oñakã'o umi kuñáme. Ha ohupi péicha pe iñakã ha ohechaka opavavévape mba'éichapa ojuka peteĩ kuña Paraguáipe. Ha péva ári umi opyta va'ekue hekove rehe, umi umi kuña rehe oñemosaraipa hikuái, ombohyeguasupa umi kuñáme. Ha umi kuña ohechávo pe riréma opyta hague hyeguasu, ajépa ha'ekuéra ojapo peteĩ mba'e avave ndojapomo'ãiva kuñáva péicha péichante. Ha'ekuéra oikuaávo umi brasileño ombohyeguasu hague chupe, chupekuéra ojuka hikuái imemby hetepýpe, ani hag̃ua heñói brasileño ñemoñare ñane retãme. Ha péa ojapóva tuicháma va'erã, ipyapýma va'erã pe kuña, ha upévare pe Francisco, pe Papa Francisco, imandu'a jepi ha castellano-pe he'íva La mujer paraguaya, la mujer más gloriosa de América. Che ha'ese peẽme umía rembiasakue oĩmbaite hína pe ñañemoarandúvo guaraníme, ha pe mbo'eharakuéra temimbo'e omohu'ã mbo'esyry kuaaypy mbo'ekuaahára tekotevẽ oikuaa umi umi mba'e oguerahaha ha'ekuéra ijaty'y ári. Umi avei ndaikatúi ñanderesaráivo. Ñande jaiko aja tekotevẽ ñamombe'u ñande rapichakuérape mba'éichapa heta ñande rapichápe ojejuka vai ha ojejuka rei, ha umi umi ñande rapicha omano va'ekue umía oñe'ẽ hague guaraníme. Opávo pe ñorairõ primero de marzo 1870, peteĩ ára poguýnte ohasa, una semana, ha pe hérava el ejército de ocupación opyta upe Paraguaýpe onohẽ kuatiáre ha he'i Queda prohibido el uso de la lengua guaraní. Ha pépe oñepyrũ opaichagua ñemboharái umi guarani ñe'ẽ oiporúva rehe. Umíape oñemoñesũ oñe'ẽ haguére guaraníme, umíape ojejurupete oñe'ẽ haguére guaraníme. Ha umía hína hi'ã ñanderesarái ha upévare tekotevẽ ára ha ára tekotevẽ jahayhuve ha tekotevẽ ñamombareteve pe ñane ñe'ẽ guarani. Péicha jajapóramo heta ára oikóta ko ñane retã. Ñande ñamboguéramo pe guarani, ñamokangýramo pe guarani, ñamokangýta avei ñane retã. Upéva rehe ambojo'a vy'apavẽ mbo'eharakuérape ha iporã peikuaa porã avei peẽ mba'épa pegueraha pende ati'y ári. Pegueraha hína guarani ñe'ẽ ha pende púpe oĩ ikatu hag̃uáicha oñemombareteve ha ojehayhuve ñane ñe'ẽ guarani ko ñane retã. opavave penemoirũvape ha tajahasa porãite ko pyhare porãite. Aguyjevete peẽme ha vy'apavẽmbo opavavetévape g̃uarã.